Bueno, acá estamos, un domingo espectacular. Vamos a empezar a ver cómo los chicos saltan. El primero que viene ahí es Marcelito. Vamos a ver cómo se desempeña en estas curvas acá que son bravas, unos par de saltos bravos. Allá viene Mario. Estamos estrenando moto y estrenando competidor para esta carrera. Ahí se larga Mario. Mario, Kitty, de nuevo el Marcel. Ahí está la brisa, la famosa brisa. Ahí viene uno de los mejores, Marcelito. Ya viene Kitty. Es brava esa subida.
te va a dar bronca de haber sido tan infeliz.